Mbia mono kigima na tukubarigania sumuro berio yongingere nkukingere eri tariane no soro the actor na inche no mwana mako gweta matem cigarette gusaga fegi aga fegi akanyene tango ngana ni manyete ngana lero inche no ntura nsachinde chionsi gwikango tebia kangana ono maite gari senari menyeta sigete ndetinte kenyoro antu bamanyira sigete lakini bono tomanyeta abantu ao tore koru abantu Kenyambi nini baruroche nabagusinto banyangoli bono ingo nyabutarega gesima gitu ngotirega ese chinyomba iga natira guchirugura tari mwana no muntu natarerete kandi no muntu ngocha confuse the evil spirit ono gakari gutirega gochirugura gucha mache nje no antite nyomba rinda ndo saria gaturungi ngaroti gamukobere ndi nkaimukia kalita 10 tindoroka no muntu tomoro oyo boring muntu naria konvaitire ndi ndo ndo saria ganchuria ona kitokare gutiri mboga yankare korere nyomba bangire kare komute nyomba tata tikari smart acha wante oyu nabarigo tari gutakosie kamurangu akoigora mpaka ebasikira muntu nario gweta kwarora akagechuku sana kitwaso nyomba ere akasoiga na gusieke chabi kante iguraye mbio nyagoswa tiyaye bantu bariga bakurigirira bobe abarende mwaye tari bobe negitanda twari wikanate birogo biri na rocha ari mbiyo nkare kubwata niga ikwete bobe igare igafire inferior in a bad way bona bwate ndikita ningori gakwigora maite mwana no malito narite kwigora umurango ya circulation no na yutatwara none ngagikoro tibio maite maite ya boni chinchiro na butuko maite kero muntu kurara no mali mambi gokubuka kunore nyomba ni okubwante kwigora igarende embio yaje kamte ya taliwa ayo kwigorega mbio nini ya akemurungani akagechwa umusaje ngosomo ngwino muko umusaje ngosomo muko to bakwane mangana ayo uno mo musanyo na tadri tasigete akemurungani nkarora bobe sana nje kwanza na nge side yoli kwigore nyomba ebwana teigoro nyomba kwigoro uko nande mwete kero muntu akwigore nyomba mwaye yumwa yagwaka nere mwa ondeta yokubuli ngana kyo tapasieka wakinga kyogo useka mogo kongai lakini kwa nenge ntoma ete na understand ento kiarengi me yomu subati musani yogo ikiringa ngayani ayigora toroki ngakira muntu gagwitororanga nabwatete bigari buya yani ebicheri negative inferiority complex tari webweka kwanza abantu nabangu kusangia nse ngasinge njubono matentore ngaini hapo arontore nse ntore ngaini kero muntu nike wango kia ya toro chino na nagasini ono usinge njondo monene atatenga ngingo tenena goso tenene kana tara gibuja usinge njora gasini kwa chakanga ona gwetanga na sino ntuo masinge njungaro abano monende kurwen koraime sa abantu mboro na barabo okusanki tutebe bina abantu bari babwate chigari abantu bari babwate chigari ndabene nu bakuchabasiarera abantu tari boss ona tatiga bari abene nu akukwanza ntindi nacha na buna abantu tabugati bataikira neti mbaraba bale buyapi abantu babwata maskani abara kinabwate gari wasangi no momete protein yamu tebe Nairobi okamiyete era protein parking neo na kuire tora kini ayo gocha no kukoro era kaya gocha ne gari ya na gocha ne fare yao umuntu mago ikegeita wakeke ondirende ngaki aigorirwe geita ono okosangi mambigara kera wajire guys wana waswati bari bagutigane plot mama gochakanga tigagenda na gochi haki ngoto tigare na turara hago ikaga bugeita no hata tireta mafuta ko resie gari ebioni agoita hani pakarango sero mwana wakonturira bana kera litu ichigari kana intutokore chigari ona hata tinga kiro munta manyo ikiri ona akina kiwata kama no kwachinjire sauti mpaka kwa vile bona gakungu gete akibitina ego baka kamba bwati shite ya inferiority complex tari bona pigi usinto bwati chipigi chichire arona na kora mosubati ukundi pigi matatu lakini na pigi private na private na raibere gatawani ono tigatura kwandeji eti chama matatu PSV ta chi Honda muntu bwe pigi ka korukorua totebe nkunzu kaini go chia no ibwe gari ngere nkurua ari korua
obwe gari amochani amwetani kor motonjo karu kor maya gokwego yani bantabe gari beti gari bari koro gose pikipiki chetu na intum tubwente gweta para babwata obwero risana bagotochae abutare bagaka abutare bagaka bagufiri ana bagaka ende akiaeneke tina zinyuru gwetete abantu abantu bibi biana njengura abukori bunde nyaro muntu agoteba ngaki tutabenga otenenire motu atenenire para igoro abugorie customer atenenire tando zirika kwenda na Kenya muntu bwe gari gakumubugiri ngati soka akomo request kabisa akobugie onire muntu rima ojaka bwana kama unataka itagoro itagoro ngona ngayani singe joka tawate ngandero okwana manganayo Toko sangia kandigitani akaburwire gite karimi yao taringana singe njo ya gosa mundu bwe gata lazima gosa lakini singe njane pipi gororo na ndoro oi prepare ngaki ebato chaite wana na akora kindi kionsi okora ngaki okorende ini ni inferiority complex by the way lakini naende nangundure gente kenkere no any school korore tutaba class 8 use form 4 ndimo akore indexing inferiority complex ngo chakere kunyara basani bagotigana wana riri umuntu tutaba index 1 gakuriri swali index 60 kugoteba kuna gwakora na maswali kogera index 1 na riaranchu turo ikira kibanyire bono kunyara yani kandigitani gete karo obusaigo gokora uchiro bisikubori swali agwekora kogera index 1 nuroji naro ngeskure to goteba akona kuburia maswali ryo gari gari tagutuko mwarimu agenda kemanyi tagutuka takumubwatire ngona yani garo chingandu paka muntu bari kuirarisa karakara mwakorera okara mawete question 7 ne wate problem nero korete nero woka kwaranga nero gozigweigwa ngona nero akogera bakumwarimu o change swali riri swali baro makobeka riri kong akantu giti gakorobo ora asa fanta baba gukore gwerende bantu ba gutarana magoro kana chigari jire para na ndungo chatori twatwara na batari tore sisi ni wagendi wagendi wapala obe wapara yento ngero gosange bekire ngaki aigara babo monya bantu bagutambuka na magoro gucyari chigware magwari amagwari okosange umuntu bono nabamanyete pinga none chigari nchimanyete lakini kwasanginga traffic chinse chinkoendere bwango sana omuntu pengine asinara kanyorire gusene ambulance yegweta obekire baka okokorere baka chitayaiga uyuko bono agukora requesting agakini manyete you are on the right lakini tikirengete muntu kama kugwate simi yao no gochatie sempre cross igoronga ona aigana inchirene bano wekonsike oye nene tetaringa singenjo kwata gete gotambuka mono gusinga unyorire goseki lakini ngase ngenjo oyo no muntu bwegari obwate beef nere yani to igwete no igwete ndi ogwete uramutene ninjira no abegente kineke maene injiri tanga na jeto mocho murabu omuromi tari ayori omuromi tai omuromi to maitense no eno soro omuromi tu yale brothers mondo te bwata moche kondi no gokima nyomba omuromi ta no gatere kana rogwete aya maoni ana usika kwa sigara peke yake omuromi ta gantelinga wakwenda Nairobi korora lise injiri atiriga igari gwaka kuri gurari gugwakana tata nkoenda ari paka liribori ndocenga aroye yaikire ngotacho ngora otacho break nkwabara kini mete nkwaka ndegi ngwako natambe kochimono nage hai baba ngwaka nore ko gwako ngwaka te gwaka no gwako abantu bamino barakanu usinande umuntu uri akune gara gendera ni asire araro ne yenteke bono orojo rene na ezebro cross na garo round the right kahaki kara obwa chaka no buguma bwa karese kwanza ne boro on the right umuntu uri akugutuoma obekere mamire by the way no hakanu onyara ko obuto tata tika tutumia bongo tutige inferiority complex te to affect ya sana to tsangi okwe nene royo mino bosaigo ngasinge njogo sa ari mutu aba nende na the other way around superiority complex te best family tika toteme koba to balance ngabano yo nga bono kwa Kenya ore kusunuka kirocha tika tora kwana na bwichi gari ngabana singe nchae no bwate gari obo tacha ma chenchera no takete kwa siare rumuntu begete ga sigati ya gochie kanisa kwa teke ko ngachwa kwa musiarira madiba talibuya tika tuakei
tobe elevu yemu tiga tobe iga ona ndi akantungana ndagite kwanira ku igoro ya inferiority bado iki kigo kiakara kiasinyu ko balance ibintu ase no ne family mate makongo naro na makwiri na rense bantu mbaro gusangi bakwirire batabwati abaibori kuro kunga chintakana omuntu no bentakana njini maite nganya saa tonge to muntu ikeranete oikeranete no tatwara omino oikeranete no tatwara moibori kuro kumama na tata ano muntu muikerano nande nyasaye akode chinguru chuko fight nando bwa the chances chiri kuonori obwata baibori na maini makongo na mangora sangitora ogweterekero tabwati abaibori lakini bono nchege ntutete gusingerera rero ni kikini viole bado muntu gusangiore tubwati baibori lakini no bwate guardians ore se family gete gukurenda bakwire skuru nini abana no bo muri churchmates mwatumirwe skuru alafu mwana mwasali gukuru skuru bono mwenzi pimo sali fees kegero bore mirumboro paka apa mwecho yomba sali mwenzi mureka mwenzi nkamure kono kwa magosangayo umenyong'onyea umesononeka sana kubwa babande na ndege ntuke kugechingirige kwa magocha kwa kwananga mwanje bono ngande nyeni ndi mama mintare ngo nyendi tatu mintare ngo pole ase bana bali batabwate abwe lakini koroje ga gimwes mogo sa inkiora takere no muntu yokorendete ose guardian ikira sa gusinyu na go gwando agosinyu no go togonyera agosinyu akogenda out of the way ngana ya takere and all superior treatment na liora kire na liora igubuya umuntu arasinyu no gukugambira ekero gusanginga nchika kina singinjo okwirana no konge njina singinjo ntabwati njina singinjo bayuri batayo njina mwarangeri gumwezi mwachiete gotenya mwanyuriro mutakiri bora mami guze mwakwe biboko nari murakire buna abana bande netabine borongi akwa makweyongori nganchibona abagongita singinjo ntabwati abande baite tumukarira chideka sano mukakira akware robo tukobogima tutaite koragira abarandi barangeri gusabira ngana singinjo bono bakomuntu none uyokorendete osinyo nakiota geterende nakingo kolera ono ga inferiority complex ne bwate eshidenene sana okwirana nagete okwirana nukunga ogosangi obwate bitina no muntu tabwate bitina naye ogosangi obwate kinyongo miyago no muntu rabetese ometese takano konyoruganyirire usino kuganyirira useba kuganyirira konora yani kendo yonse na kyabaiga akubuga iga maite ngegenteke ngo bakere singe chonta bwate bibuli nabo namanya ngo korori yani injernero ko feeling umuntu kali nge station yanganyite pigipigi ya at the right time ngae nabo namanya opimeta abantu lakini nanda bibuli na guardians bali usangi mwati gwa bana chindakana mukorenda ekine eke chance ire na nyasaye yogwese seni ayobwe komonyene to ira bana for granted to chando mwana tabwazi mweburio ache kukolera lakini nanditinde ko tanga mone kwirera rera nino abachintakana timuna kwirera lakini apo ibuli osaba abantu bande bonse bali bwate chance yukorenda chintakana vaengo bwanchani no kupoleri no bo guidance ne gikoro mwera kazo buna bana bawo oborai no okay oborai vaerekeza buna bana bawo banche buna bana bawo na ino ancheka bali mugwanchu bakataba ngentakane kebwata buya ekamenya nabo igo ekamenya abo batigaire siku lakini namanyire rero nakitoteba ngingere ngo gingere wankonyire igo entakane kebwata buya ekamenya igo naye neba no umutaka nera kwebwata buya anyoro utinengi umuntu gotara kwebwata buya sangi osire galini umuntu gotambuke bara gotambuka buya sangi kire ngumbwari na rentu ya mwerere buya inferiority complex tirigo saidia na bere mbebuna superiority complex ono rende singe tu agingiranire ganto mai tio na tu atachire intirembe to emociono ire kiara na tatake chicomment insai gatiri mbogo enu moto tevinga king aiga muate ane timboga genda siko ebine bintu tukurigere kuba semeye moto isana stire boigana sigara na enu murigere tukurwabu nonde narigere tukurwa tia tu estomera na sichiko tukuru poka kurwa ta tomera na sichiko comment tevaninga king yaya aiga togorore na tu bogorore tosemani buna twateba no gosemani na kubeka na buya magana na raya bonika
tumirane nande mambichi seibere ase ntunda yende yangi ngere nkongingere.